Professor Snuip Snot fan de bisteboat. Hé, dan mei dy snorre snút, wat fynst der no wer út? It is glêd op 'e diken. Sjippeglêd. En dan komt der in auto oan. Wauw, wat ha we no? Witte dy sufferts net dat it sjippeglêd is? Aanst ride se tsjin in beam of tsjin ús boat. Wauw, professor, wy moatte se warskôgje. No, De professor doart net fan it plak te kommen. Dan ploft er wer lang út. Seker. Stadich riidt de oranje auto mei it flikkerljocht foarby. Achter de auto sit in nuver ding. It draait hieltyd yn it rûn. Titus set grutte eagen op en de professor ek. Hast it sjoen, Titus? Hy struit wyt spul op 'e dyk. It giet fan zoef, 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 zoef. Sjoch dan, Titus, en no docht er it wer. Wat soe dat wêze? De professor moat witte wat de auto op 'e dyk struid hat. Hy falt op 'e knibbels by de dyk. Au, myn knibbels. Ja, dêr leit wyt spul op. Hy fielt deroan. Hy rûkt deroan. Dan priuwt er hiel foarsichtich. Miauw, net dwaan, professor. It kin wol fergif wêze. Bah, help! Bah, wat fies! It is sâlt! It is sâlt! Itselde spul dat Piter Patat oer de patatsjes hinne struit. Wa goait no sâlt op 'e dyk? Hé, wacht ris even. De dyk wurdt wiet. It iis teit. Dat komt fan it sâlt. Wat knap fan dy auto, Titus. Titus, kom mar, it is no net glêd mear. Wauw, it paadsje no wol, professor, der leit noch allegear iis. Wauw, nee, ik kom net. De professor klaut him ris tusken de lange earen. Dat is wier ek. Op it paadsje hat de sâltstruier net west. Hoe moat dat no? Ynienen krijt de professor in idee. Hy giet foarsichtich werom nei de bisteboat. As dy auto sâlt struie kin, dan kin hy dat ek wol. Mar hoe komt er sa gau oan sâlt? Yn myn útfinerskistje dêr sit in sekje mei wyt spul, Titus. Dat strui ik oer ús paadsje hinne. Oeh, fynst dat net goed betocht fan my? Nou, ik wit it net, professor. Is it echt wol sâlt? No. Aanst giet it wer mis. Eefkes letter hat er it sekje mei wyt spul fûn. Der steane letters op, mar dy binne hast net mear te lêzen. Snieklekl, sniekl stiet derop. Stapke foar stapke skoot er it paadsje oer en struit om him hinne. Ik bin in sâltstruiauto, Titus. Moatst even sjen, dêr kom ik oan, hè. Pas op. Zoefie, zoef, zoef, zoef. Moai, hè? Professor Snoad struit en struit. Hy ferjit net ien stikje fan it paadsje. Nergens, oeral. Mar soe it helpe? Soe it paadsje no net mear glêd wêze? Sa. It helpt. It iis ferdwynt. Mar dan. Hé, wat, wat is dit? Wurdt de stoepe grien en wyt. Tusken de stiennen sjitte griene stâltsjes en bledsjes omheech. Oan de stâltsjes sitte wite klokjes. Se bingelje hinne en wer en meitsje prachtige muzyk. De professor wit net hoe't er it hat. No, dit is apart. Wat hat er no oer it paadsje struid? Nou, oh, professor, wat moai. It hiele paadsje stiet fol mei snieklokjes. En wat meitsje se moaie muzyk. Oeh, ja, haw ik dat dien, Titus? No, is it alwer misgien. Yn it pûdsje siet gjin sâlt, mar snieklokjepoeier. Oh, wat stom fan my. Hielendal net stom, professor. Ik fyn dit in moaie útfining, hear. Wachtsje, ik meitsje muzyk op de iispylken. En de snieklokjes meitsje muzyk mei harren klokjes. Ja. Ja, ja. Ien, twa, trije. It heart wûndermoai. De oare bisten fan de bisteboat komme ek nei bûten. Se fine it paad prachtich. As it nacht is, ferdwine de snieklokjes wer yn 'e grûn. En de oare moarns giet de oranje auto wer foarby. No struit der gjin sâlt, mar skoot bulten snie oan 'e kant. En de professor? Dy moat it paad skjinskeppe. Oeh, swier wurk.